Le soifua manuia ma le soifua maua i lenei taeao. Ia o au e sau mai Manono, ia na outou silafia lou igoa. Ia o le taleni lea ia te au, e lua taleni a le Atua o lea e ia te au. O le alovaa, ia ma le fauvaa. Amata ona ou galue mai lea taleni i le 89. Uma ona ou aoga i Avele i le 88, ia ou alu loa ou taa i mea ia o faugavaa. E le i suea sau galuega i lou tomai faaaoaoga na ou aoga ai. Aua o au o le tama tuai a le Lopa. Ia, ou taamilo lea mo le silafia, fai ai le tufuga o le matou nuu e igoa ia Leiataua Pesa. E le iloa po o silafia e le toatele o le aumatutua ia e i ai. Ia o le toeaina lena na ou aoga ai, ou mulimuli ai i faugavaa ma ou taetae laupapa ai ma ou taetae fao ai. Ia alu alu, ia, tele vaa na matou faia. O le toeaina foi lea e ogasa sa faaumea kulula, sa feoai ai le matou nuu i aso la i Manono, Manono tai ma Manono uta. O le kulula ae faaaoga le mea o le afi. E le i toe aloa i ni foe i na taimi, ua uma na taimi na alo ai, sa feoai ai Manono i mea o foe, faaaoga foe. Ia ua sau loa le malamalama o palalagi, ia maua loa afi faaaoga loa ia afi. Ia o i lava sa ou nofonofo ai lava ma ou taumulimuli ai lava i le toeaina lea. Ia alu alu ia mafaufau loa ua keiloga ua lava lou iloa ma ou taumafai loa e ano lau ato pei o upu a le atunuu. Ia, fautasi muamua na ma muamua ma faia ma le tama lea, tavaesina muamua. Uma sosoo ma le tavaesina lona lua, sosoo loa ma le vaa o Saipipi i Savaii, le laulelei o Amoa. Faasolo mai lava lea oo i le telefoni lea o le Vainuu lea na sosoo lava mua, lea foi e tele ana records ma mea faapena, lea na malepe i le Tsunami. Ia sau ai lava lea, sau ai lava, ia uma loa lea ua le toe, ua ou le toe alu i le toeaina, ia ae fono loa le matou nuu ma le matou aulotu, ia o le a toe fai le isi tavaesina lea e i ai i le taimi lenei. Ia fai loa e au ia i lou iloa. Tatalo lava i le Alii e foai mai le malosi ma le tomai ia te au. E le i atoa foi au i lea taimi. Ao le po ou te le moe. Tatalo i le Alii, tatalo i le Alii e fesoasoani mai. Malama le taeao ua usu mai le matou nuu, tama matutua foi ma tina o le nuu, lea o le a omai e tilotilo pe faapei ona ou iloa fai se mea. Ia, mo le silafia la e le aofia, o le tulaga muamua e faataoto i le mea lea o le tufuga fauvaa, o le mea e tau o le taele. Faamau ifo e outou tamaiti aoga. Mo le taele o le vaa. O le mea lea e tau o le taele, e tutusa ma le mea o le faavae o le fale, mo le tou silafia. A liliu i le itu o mea tau fale, o le tauga e tutusa mea ia e lua o le taele o le vaa ma le faavae o le fale. A sese la ona e faua le, na e sekia le mea lea, e te fiu e fai ni au fika i le vaa e taatia mai lava le vaa e pio. Pei foi la o le fale. A e sasi i le taele o i le faavae o le fale, e o atu lava tagata e tilotilo e pio le tu o le fale. Ia pei o tulaga na, ia, umi sau tala, ia fai loa lea o le galuega, ia sao lau vaa lea. Faafetai i le Atua na ou tatalo i le Atua, faafetai i le Atua ua mafai ona ou faia. O i ina na amata mai ai lau taleni lea o le fauvaa. Ia lea e oo mai lava i le taimi lenei, lea ou te faaauaua lava. O le alovaa, o le fauvaa. Lua meaalofa a le Atua lea ia te au. O le alovaa ma le fauvaa. Tuuga lea na uma, mua uma vaa na ou faia. Telefoni o le Vainuu. Ia mo le silafia o le telefoni o le Vainuu, ia e ese le tama o lou nuu na faia, o lo o faifeau i Palauli i le taimi nei, o Feleki. Ia na fai fai le vaa, tau loa le faamanatu loa le 60 tausaga o le tatou atunuu lea na faailoga. Ia po o le 2023, a le Ataua, ia. Ia o atu loa le Ataua o le sa ma paia foi o le afioaga ia te au. Ou te sau se i tilotilo le vaa po o au sau, ua tiai le vaa i luga o vao ua tiai. Le toe faaaoga, taatia i luga o le vao le vaa. A la ua fia alo Saleataua i se vaa mo le faamanatuina o le 60 tausaga. Ia ou fai atu ia Leataua, ia, taatia maia. O lea e i ai Mose ma le au perofeta. Aua le popole. Tatalo i le Atua e foai mai lou malosi ma lou iloa, o le a fai ai le vaa. Ia, ta mai loa ogaganiu ma mea uma e seki ai le toe taatia le vaa. Ia lea na ou toe fai ai loa lea. Ia mo le silafia, tele o le gasu na i totonu o le vaa na ou tago toe aveese. Mamafa. O vaa nei o vaa e o i tuuga. E manaomia le mama. Ia, ae leaga e eseese lava iloa foi o tagata ma latou tomai. Ia, ou te le faaleaga la i le susuga i le faafeagaiga, ae pau le mea ia te au o lou fiafiaga, ua ou tago e toe faaauau le galuega na fai e le faafeagaiga. A lea ua laga ai le toilalo a Aiga i le Tai. Ua toilalo popo lava Aiga i le Tai. Lea ua toe laga i le vaa lea. O le vaa foi lea o le telefoni a le Vainuu, toa mua lava lea. Talu lava ona fau le vaa lea, toa mua lava lea. Tele o tuuga na alu ai le vaa lea, tulua, ia faasolo tutolu ma isi tulaga. Lua, o atu leoleo ia au i le Komesina ma, ai tou te silafia o le Komesina o le Manono. O atu sue au i le vaa lea a le aoga, Don Bosco. Sau se i fai se aikia e mafai ai ona latou aloa. Ia omai foi ma lau fanau, ia fai le aikia, tala uma e ese le gasu sa i totonu ae ave i fafo. Tiai. Ia ona o le naunauga ia mama ma lelei le vaa. Aua leaga o taaloga nei, e o faatasi lava mea ia e lua. O le lelei o le vaa ma le lelei o le auvaa. A lelei le auvaa ae leaga le vaa, maumau le taimi. Ae a leaga, a lelei, a leaga foi le vaa ae lelei le auvaa, e leai lava se uiga. E fiu lava e taumafai. Ae a o faatasi mea ia e lua, mama le vaa ma faigofie, faigofie foi i le tama la e aloa le vaa ona alo. Ae a mamafa, e faigata. Ia, o lenei taeao, fiafia e faalauiloa atu. Kalegi ia, kalegi a le Atua e le o se kalegi a au. Meaalofa ia a le Atua e ave i le tagata. Lea e i ai lou tagata lou faatauvaa, ia lea ua avea ai au ma tufuga fauvaa. Ia pau le mea ia te au ia, ia tatalo foi i le tatou Malo ma le Matagaluega, ia maua sou avanoa e faalautele ai foi lou iloa. Aua e feoloolo foi lou iloa i mea tau fiberglass ma mea ia. Lea ua ou iloa ua i ai foi lou agavaa, aua o vaa ia na ou faia, tusa o fausaga ia o fausaga Samoa. A o lea ua faapipii ai ma faiga ia faaonaponei fiberglass, ia lea ua i ai vaa ia o tatou, aua o aso la, e le i faipa ni vaa. Na o le uma lava ona fai sanipepa, vali, omai toe o i le tuuga. Ia o le taimi nei, ia lea ua faipa. E mafai ona fiberglass vaa ia a tatou. Lea la e i ai vaa ia lea e tamomoe nei i le taimi nei. O le taimi foi nei, o la e sekiseki foi le tavaesina e toe sau, ia a o lea e toe overhaul atoa lava e toe, po o se mea o le 30,000 e toe fai ai pe... O lau galuega lena lea ou te foi atu loa nei toe, o le a toe taalo mai le vaa lena i le teuila. Ia, o le faamoemoega o nei mea, ia o le tatalo lava i le Alii e foai mai le malosi ma le iloa. E leai foi se atoa ia au o nei mea. Fiafia foi e faasoa i uso o la e fia i ai le kalegi lea. O au ia ou te le faapea ou te nana se mea i se isi. O au ia e tufa e faasoa i uso o la e manaomia le kalegi. Ae mo le taimi nei, ia, ua maliliu toeaiina o le nuu nei sa fauvaa. Tasi lava le toeaina lea e alu lana tama aoga i le taimi lenei na o le toeaina lea o Pesa. Ae i ai isi toeaiina lea e silafia e le susuga i le faafeagaiga ia Vaiao ia faapea foi Leiataua, silafia toeaiina ua maliliu, ia e leai ma ni latou tama o amo ni ato. Tusa na o le toeaina lava lea o Leiataua Pesa, ailoga la e silafia e le aumatutua. Ia lea, o au lea lea e faaauaua le... Ia a o le toeaina e leai so ma sootaga ma... E leai so ma piitaga ma le toeaina lea. Ona o au lava ia i lou taataa i na taimi ou te taumulimuli ai lava foi lea o lou fia iloa se mea, ia lea ua tali mai le Atua. talosaga foi i na taimi ta te fia iloa se mea, ia lea ua i ai le taimi nei, lea ua faaalu ai. O le vaa foi lea na alo e leoleo, mo le silafia, ia o le vaa o le vaa a Lepea. Uma lea o Lepea ave Lepea i le aoga o Don Bosco. Ia o atu lea o leoleo hire mai e latou te faaaoga. Ia lea na ou toe faia atoa lava ma le tulaga pine aua na mafaufau le aualii, o le vaa lea sa i fafo le tulaga pine. Ia ou tago lea fai, tuu mai totonu. Ia sa alu atu foi se tasi o tina foi po o tamalii foi po o silafia ia Sita Matao. Ia alu atu foi ma finau i o. Alu atu ma lana fua toso, fua uma mea o le vaa lea, vaa lea a leoleo, le vaa lea e alo ai leoleo. Nofoa ma mea uma faapena. Ae ou nofonofo lava. Ia o atu foi nai tama fai fusipau ia. Fai mai po, fai atu e leai se, o le a le mafuaaga o ia mea. Ia a fai ai nai tama leoleo ia, ua uma le tou avanoa. O lea ua i lima o malu o le Malo le vaa. Ia ae alu atu lava le tamaitai, toso lana fua, fua nofoa, maualuga. Fai mai, Paau, pei lava ua maualuga, ua le fetaui foe sipuni. Nofonofo lava lea e talie lava le aualii fai fusipau ia a leoleo ma matou talanoa ma Sui Komesina ma fai mai foi lea ia te au po o le a sau tala. Fai atu, Vaimasenuu, mo lou silafia, pau lava lea o le mea e ese le mea e fau ai, ese le mea e test ai. Pau lava lea, o le mea o le vaa. E fau le laueleele, a o le suega o lona a 100%, e sue e le sami. E le suea e le laueleele. Tusa o le sami faatoa iloa ai le 100% o le mea lea. E le pei o le fale ia a fau lava i i e tu lava i i. Ae pau lava lea o le taleni e fau, e ese le mea e fau ai, ese le mea e test ai. Ia ona nofonofo lava laia lea, o atu le aoga, faafeosoi i luga i sika, ao alo. Ou fai atu i leoleo e leaga ai le vaa. Leaga na i luga o le laueleele le vaa. O na e leaga ai le vaa, e tatau ona fai e alu i lalo, aua le solia le vaa. Ia ae fai lava le iloa foi o sia tamaitai. Ia, e leai lava se tala i le taimi mulimuli na tuu ai le vaa i le sami. E te le i taua foi i ai le mafuaaga o lou tago tuu i totonu i tulaga pine. Leaga e private le mea lena. Te le i taua i ai. Ae na ou nofonofo lava au faapea, ia, atonu lava e te iloa i se taimi. Ia, avatu lava lea le vaa i le sami, e leai se tala na toe faia. Aua o lea e avatu e le fetaui foe sipuni. Ia ou sau lava lea o au ia ou alu ou evaeva i le matou api ma nofonofo ai. Ia, o le mea e fai ai lau tala, ia e ese lava le faipopo foi, ese le fagota. Eseese mea na e lua, so o se tagata lava ia e lalolagi nei tatou te i ai, e tofu lava le tagata ma lana taleni na aumai e le Atua. Pau lava la le agaga ia te au, ia, o le faaiila o le taleni. Faafetai i le Atua i lenei taleni ua mafai, ia e maua ai le fesoasoani i so o se nuu lava, so o se vaa foi e tauva, manaomia lava lau fesoasoani, tauva ai foi. Faafetai foi i le tama na ou aoga ai, ia ua faiilagi lana folauga, ia a o lea ua ou faaauaua le taleni. Ia, atonu foi e i ai se isi e mulimuli mai ou tua, ia e faaauaua pe a uma atu foi lenei lalolagi, aua tatou te iu uma lava i le palapala. Ia pei o sau faasoa atu lea e tusa ai foi ma lou faatauvaa e ala i le taleni fauvaa. Ia, a o le taleni, ia e le o se taleni a le tagata, o le taleni o le taleni mai le Atua. Ia pei o tulaga ia, aua o lenei taleni foi, ia e tele foi alagaupu a le atunuu e maua mai ai ma luga o le sami ma mea faapena. E mafai lava la ona maua i se taimi faasoa foi i fanau aoga ma mea faapea, ia e maua ai foi le fesoasoani. Ia pei o le tala atu lea, e i ai se isi taimi ia toe faafesili mai, ia ae faafetai tele mo le avanoa. Lau Susuga i le Minisita, ia faapea foi le mamalu o le aofia, ia Susuga i le Faafeagaiga ia Vaiao Teuaki, ia o le tama fanau foi a si ou nuu o Manono. Ia e moni lava e tele lava tagata o lo o taape ma fai pisinisi i nei Upolu, ia a o talaaga lava mai le motu laitiiti o Manono. Ia ma le agaga faaaloalo, faafetai. Ia. Ia o le foe mua, o luma o le faiaoga. O i ina e nofo ai le tagata e tau o le foe mua. Tua le taumuli, ne i te i faapea e tau le upu o le foe mua o luma. Leai o le foe mua o tua i le luma o le faiaoga. O le foe muli, tagata la e i luma o le taumua, le mea e tau o le faaolo. Pau foi lena o le tagata e lagona lona leo i luga o le vaa, o le tauga o le faaolo. Tagata na e faamalosi, faamalosi, e le tautatala uma tagata o le auvaa. O le igoa la o le tagata lena o le faaolo. Ia, malamalama. Faafetai. Faamolemole lava lau Afioga, o lau faafesili pei ona e saunoa ai nei, ou te fia malamalama i le mea lea e tau o le tulaga Apine ma vaega ia sosoo mai tua pe a uma ona faatino le saele o le vaa. O le tulaga pine, o le mea lea e tu ai i luga le pine. O le mea lea e tu ai i luga le tulaga pine, o le mea lena e tau o le oa. O le oa o le vaa. O le oa la o le vaa lea e tu ai i luga le tulaga pine. Ia ua malamalama? Ia, tai. E mafai foi ona ou faamatala uma atu lava parts o le vaa, vaega uma o le vaa, e mafai ona ou faamatala. Amataga o le faiga o le vaa, muamua le taele. Uma loa lea o le taele soo ma le mea e tau o le ufi taele. Uma loa mea na, faasolo loa le mea e tau o le laufogo, laulalo. O le isi ona tauga lena o le laulalo, tusa o le vaega muamua lena o le vaa o le laufogo. Tusa o le laufogo muamua lena. Ia uma loa le laufogo, soo loa ma le iviivi. O le iviivi la o le vaa, e tutusa ma le mea e tau o le fale aluga, pe a tuu i le fale. Mea ia o maota ma laoa. Tusa o le iviivi, e tui loa le iviivi o le vaa iloa loa pei lava o le mea lea o le avega o le fale aluga. Uma loa le iviivi, soo ma le mea e tau o le tuitui. Lea e alu i le ogatotonu e loka ai le nofoa i le ogatotonu o le nofoa. Ia, uma loa le tuitui nofoa. Uma le nofoa o le tulilima. Mea na lea e pio, lea e faaigoa o le tulilima, e pio e loka ai le nofoa agai le oa. Ia e uma loa le tulilima, ia finisi loa lea o le vaa faafao ae pafa tua ma mea faapena ma sauni loa e fai le faipa ma mea uma, vaega na. A o vaega na ua uma o le vaa. Ia, o le foeuli, ia o le afi na o le vaa. O le mea na e uli ai le vaa e tautau i le pito i tua o le vaa. Ia le foeuli o le vaa. Ia pei o vaega ia a i ai nisi mea e fia fesili ai outou, ia, te i ua galo ia te au, ia ae fesili mai pea toe faamatala atu ai. Ma le agaga faaaloalo. O lou fesili po o le a la le igoa o le laau lea e fau ai le vaa, pe fia foi le aofai o aso e te fauina ai foi le vaa. Ia, manaia le fesili. O le tele ia o tagata e fai mai ia te au i le mea lea. Leai o le mea o le fautasi, e le o se mea e ta ai se laau. Te i ua faapea ua tou se laau pei o le paopao e ta. Taimi nei, e oka uma i fafo i Niu Sila mea e fau ai le vaa. E le faia i inei. Na o le lua lava part o le vaa e sue i inei, i lau fauvaa, na o le taele ma le oa. E sue lava la pei o le telefoni ma le vaa lea o leoleo lea na ou faia nei, na sue mai Falealupo ma tua i Fagaloa, le ifilele. Pau lava na o le laau lea ou te faaaogaina i le taimi lenei mo parts ia o le vaa. A o vaega uma o le vaa, e aumai uma lava i Niu Sila e oka. Ne i te i ua faapea o outou e ta faapaopao, Leai o i e faaaoga ai foi le numera. Mo le tou silafia e faaaoga ai foi le numera. I te i ua outou faapea o le taimi nei i faugavaa, e le o toe faaaogaina ni tools ia mea faigaluega ia i aso la mo mea o to'i maa ma mea, leai ua faaaoga uma mea uila. O le laupapa foi la lea e fau ai le vaa lea e tau o le laufono, seasea faataua, seasea oka e se fale laupapa. O iloa e se isi le mafuaaga e ala ai ona seasea oka e se fale laupapa? O outou ia tamaiti aoga. E i ai se mafuaaga e ala ai ona le oka e fale laupapa? E iloa e se isi? E ala ona le oka e fale laupapa uma ia hardware uma ia i totonu o Samoa, leaga e le alumia le size lea e fau ai le vaa, aua o le afa inisi. Afa inisi lona mafiafia, ae lautele e 6 inisi. Seiavagana la ua o atu matou nei le au fauvaa e oka. Seiavagana ua oka faatoa mafai lea ona aumai. Ia o le mea ua taugata ai vaa i le taimi nei, ona o lea ua faaaoga mea ia mai fafo. O le vaega sili lava ona taugata i mea nei, kelu. O le kelu, epi glue ma le epi fio ma le epi glass. Tusa o kelu faapitoa lava na mo mea o faugavaa. E le maua i ni fale i inei, seiloga e oka. Tasi lava le fale na maua ai na o le fale o si tama o Pauli lea, Ivan lea na Samoa Builder Supply lea na ona aumaia i inei. Ia na tapuni loa le fale ua le toe aumaia loa. Ia, o au ma lau fauvaa e 4 vaiaso ou te faia ai le vaa fou. Pe a atoa mai mea e fai ai. 4 vaiaso, 5 i le vaiaso e finisi ai. A o le fauga lava ia o le tino o le vaa e 4 vaiaso. Mo le silafia. Ia ma le agaga faaaloalo, faafetai. Faamolemole lava la, pe fia le umi o le vaa, pe toafia foi tagata e mafai ona aloina faamolemole. Telefoni ma le tolotolo ia ma le vaa lea o le malu o Samoa, tai 46 auvaa. Ia ma le taapa ma le cap, 48 ai lea. O le tavaesiga la i le taimi lenei e 44, 44 lana auvaa. O le umi o vaa ia e fai ai o le 96 futu le umi. Leai lava se vaa ua au i le 100. O le 96 lava lea ou te fua uma ai lava le tele o vaa. Ia atonu e i ai nisi vaa e ova atu, ia o se mea faapena. Ia ma le agaga faaaloalo. O vaa ia, sa ta laau fai ai. Sa faaaoga mea o to'i puo, o to'i fafau, o mea faigaluega na sa fai e tatou i aso la. E oo foi la i le drill o mea, mea o le drill, ia sa faaaoga le vili e faaaoga le power o e vili ai le mea e le i... A o laau lava ia e ta, e ta ona aumai lea, tipi e avatu ai le taeao, tipi e nai o tatou tagata i to'i ma mea faapena, e tau faamanifi, lea e fai ai. Ia taimi na e leai ni tatou ili laau ma mea faapena. A o fausaga lava ia o vaa ia ua i ai i le taimi lenei, e oka i Niu Sila. O le paiga lea mai Niu Sila e fai ai. Ia ma isi mea o le fao, mea uma lava e sau uma lava i fafo. I te i ua outou faapea ai se mea e ta pei o le paopao, e leai. Leai e oka i fafo le mea e fai ai vaa. Na o le pau lava lena o vaega e lua e sue i inei, o le oa ma le lea e faaaoga ai le ifilele. Ia ma le agaga faaaloalo. Fautasi. E tele lava tagata lea e fia fesili po o le a le upu fautasi. O tautala o le Manono, o au sa galue ma le toeaina o Vai matua. Na faua le laau i Saualii. O le fautasi, o vaa Samoa lea na tala i ai Aupaau, o le tasi lava le laau sa ta ai, o le fau. Sa ta ai Laufono. Ia, o Laufono latou sa ta mai le laau o le fau. Sa tele lava ulufau sa i ai i Samoa. O le mea la lena e i ai le igoa, fau tasi, e tasi lava le fau, e na o le fau lava, e le fau ai nisi mea na o le laau o le fau. Ia, ma lou faaaloalo.